Bunların hepsinin içerisinde kendinden bir tat katıyor. 1950'lerde haydutlar tartışılıyor. Yaşar Kemal bir tarafta, Kemal Tahir bir tarafta. Haydutlar arasındaki kapışmayı siz birebir görüyorsunuz. Bir taraftan bir daha epik duruşuyla, daha destansı duruşuyla, Robin Hood'vari duruşuyla görüyorsunuz. Öbür taraftan bir bakıyorsunuz, son derece Kemal Tahir'in o şeydeki rahmetli yolları kestideki şeyi gibi oluyor, haydutları gibi oluyor. Ondan sonra gene buradaki detaylardan yola çıkarak anlatıyorlar. Mesela hiç böyle bir vampir görmemiş olursunuz ki vampir çok ilginç. Türkiye'de şu an cins slasher'lar, hamasi, dini, korku hikayeleri inanılmaz revaçta son 10 yılda. Fakat dönüp baktığınız zaman Türkiye'de ilk yazılan korku eserlerinin hepsi vampir. Herkes vampir seviyor ilginç bir şekilde. Ama vampiri öldürme şeyleriniz, mesela öyle kalbine kazık falan gözüne can döküyorlar. Böyle yani şeyler, binbir geceden fırlamış şeyler var. Tabii şey de yapıyorlar, yani bir yandan vampir demiyor tabii ki, bir de hortlak diyerek de o alanı genişletiyor. Bugün artık onlar daha böyle çeşitlenmiş halde ama biz burada hortlaklar görüyoruz ama kan emen hortlaklar, ölümden dönmüşler. Ha, bir yandan işte göğüslerine hançer saplanıyor ama hançerin saplanma sebebi daha çoklukla onu yere mıhlamak, toprağa mıhlamak, ondan sonra da üzerine işte ayna parçaları dökerek onu yok etmek vesaire gibi başka inanışlar da katılıyor. Buyurun. Bir de hançerlerin benim en çok ilgimi çeken nokta oydu. Öyle bir yerden bulmanız gerekmiyor. Her birinin rahibinin üzerinde havada asılı bekliyor. Yani evet, hani burada canavar var, burada hazır yapılmış hançeri var. Yani becerebiliyorsan gel öldür. Buradan saplayınız yazıyor. Evet, buradan saplayınız. Yani aslında şaka bir yana gerçekten muhteşem bir detay. Yani şeyin ucunda yaşamak aslında orada. Yani ölümsüzken bile ölümün ucunda yaşamak. Ve Prenses Ruby Hayal'in biz mesela sadece kan emmiyor. Tıpkı bugünkü vampirlerde anladığımız gibi mesela kurşun işlemediğini görüyoruz. Şekil değiştirebildiğini görüyoruz. Yaşlı olabiliyor, genç olabiliyor, işte vesaire gibi şeyleri var. Baykuşa dönüşebiliyor, yarasaya dönüşebiliyor. Böyle bir özellikleri de var. Bunlar da şey yapıyor, karakteri bir yandan demin en başta Galip'in dediği gibi vampirliğinin, hortlaklığının yanında cadılığa da çekiyor. Mesela ölüleri canlandırma gibi bir şey var. Yani temel ısırıp da işte kanını emip de klasik vampir usulü değil, bayağı geldiği ortamda bir ölüyü canlandırıp işte ona mektup yazdırmak falan gibi işler yapabiliyor. Bayağı nekromansi denilen ölü canlandırma işlemi bile yapabildiği kitapta anlatılıyor. Hatta orayı hemen ek yapayım. Orada cadı kazanını bile görüyorsunuz. Yani bir noktada o motifi de oraya çok güzel bir şekilde işte göze batmadan yerleştirivermiş ki bu da cadı şeyini güçlendiriyor. Evet ve tüm bunların yanında ama unutmamamız gereken şey yine bu yerellik kısmında mesela kahramanımız bu Kızıl Kuhu kitabının kahramanı Cengiz boynunda bir enam-ı şerif taşır ve aslında bütün olayların da onun korunmasını sağlayan da bu enam-ı şeriftir ve bunu da hiç kaybetmez. Yani Müslümanlığın orada duaların önemini ve üzerinde taşıdığı şeyin ne kadar güçlü olduğunun altını çizmeyi de hiç durmuyor. Altını çizmeye devam ediyor kelimelerde. Bu bayağı çok çözüm yaratıyor. Şimdi burada güzel bir nokta da var. Şöyle ki bir kere tam bir Orient Express şeyiyle başlıyor. Yani aslında sahnesiyle başlıyor. Ve daha başta size bu yolculuğun tekinsiz olacağı şeyini veriyor. İpuçlarını veriyor. Bir kere bilmediğiniz bir yere gidiyorsunuz. Çok uzak bir yere gidiyorsunuz ve bu haftalar süren bir yolculuk. Tabii yani İstanbul'dan Hakkari'ye 2 hafta falan sürüyor. Aynen öyle ve sadece bir sahipsiz bavulla size bu gizemin aslında polisiyeyle başladığını, daha sonra hafif gotiğe dönüşerek en sonunda da gerçek bir, tabii burada şey de var, karanlık romantizmi atlamamak lazım ama gerçek bir korku fantezisine sizi sürüklüyor ve soluksuz bir şekilde yapıyor bunu. Benim en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi, zannedersem aşk yazmayı burada da bırakmamış olması. Aslında tüm korkunç şeylerin temelinde gene bir aşk yazıyor.
ve bu artık normal bir aşk değil, obsesif bir aşka dönüşmüş ve bütün bu felaketlerin, belaların, işte bütün bu yaratıkların vesaireleri, yaşanan her şey eninde sonunda bir obsesif aşka bağlanıyor. Ruzi Hayal'in kurbanlarıyla arasındaki ilişki tuhaf. Ruzi Hayal çok güçlü bir karakter, buradaki bahsettiğimiz vampir karakterimiz. Genelde o kurmuş olduğu bağ nedeniyle de ondan vazgeçemiyor. Ama bu sadece büyülü bir şey değil. Çok ciddi aşık oluyorlar ve yani sayfalarca anlatıyor. Şöyle bir bağ kurdu falan diye. Cengiz neredeyse böyle Enan Şerif'i tutup atacak, o derece tutulmuş, o kadar büyük aşık olmuş. Diyor ki yani geri dönmeyeceğim İstanbul'a, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Bakıyorsunuz şimdi diğer eserlerde dediğim gibi, diğer korku eserlerinde bunu görmüyorsunuz. Bu detaylar görmezden gelinen, üzerinde durulmayan şeyler. Çünkü neden? Hani lüzumu yok. Hani sevmediğimiz editör detayı vardır ya, gerekli değilse at, yan hikayeye pek bulunmasın falan diye. Bu kitaplar yan hikayelerle dönüyor arkadaşlar. Yani eserlerin %90'ı da yazarın kendini gösterebildiği yerlerde yan hikayeler oluyor. Ne biriktirdiğiyle alakalı, neler hissettiğiyle alakalı, sözü edebileceği yer yan hikayeler. Orada da direkt olarak görüyorsunuz Ruzi Hayal'in tutkunlarıyla alakalı bir durumu. Hatta ele geçiremediği son kurbanını gerçekten o peşine düşüyor. Diyor ki 200 yıldır ben genç aşıklarım canını aldım ama canınız kanını çekmekte değil, sürdürerek bu şekilde almış. Peşine takıp dönüştürerek hortlak haline getirmiş falan. Ve bir de nefis bir balo sahnesi var, görmeniz lazım. O baloya gitmek istemezdiniz yani. Herkes uzaktan gördünüz ya. Bilmiyorum. Çocuk falan çalan hakim beyler, şunlar bunlar gibi böyle bir sürü şey var. İşte hani bunu demek istiyorum. Aslında Camilla örneğini vardı şeyden lafının beri. Camilla iyi güzel de Camilla Ruzi Hayal kadar güçlü değil tip olarak. Yani o bambaşka bir dünyada yaşıyor. Ruzi Hayal diyor ki ben İstanbul'a gitmeyeceğim. Dracula ile bence en büyük ayrılıkları yer orası. Dracula Londra'ya gitmeye çalışıyordu. Neden? Eski dünya. Burada yapacak bir şey yok. Çingeneler arasında kaldık. Ben sıkıldım artık. Birazcık da böyle insan göreyim, entelektüel yazar gibi. Şu Londra yanıyor çünkü o zaman. Aynen öyle. 1800'lerin sonra. Ondan sonra bunun olduğu yerde Ruzi Hayal diyor ki biz zaten partiliyoruz burada. Yani Irak'ta zenginler, öbür taraftan Azeri petrol devleri, uçakla gelip gidiyorlar falan, kristal avizeler. Zaten Cilo Dağı'nın tepesinde inanılmaz bir şey var, konağı var, işte malikanesi. Telefon falan bağlı, dilediğiniz zaman yakında kartını iniyor orada. Ondan sonra yeraltı denizleri, denizlerle alıştınız. Ben neden gideyim? Bütün partimde zaten ya, yani İstanbul'da yapabilecek bir sıktı. İstanbul'da gidiyor bu arada, kafasına göre yani şey yok. İşte en çok unutulan taraf o. Erkekler yazıyorlar çoğunlukla Türkiye'de ve dünyada. Edebiyat tarafında en güçlü olduğu yer orası. Nedense kadın yazarlara da hani o şans verilmiyor, özellikle korku tarafı. Yani gördüğünüz zaman. Ve şunu fark ediyorsunuz, iyi bir kadın yazar korku için kalemi eline aldığı zaman o zamana kadar kadınları hep karma karakterler olan, ele alan biz erkekler ne yazık ki bunu söyleyeceğim. Nihayet doğru bir kadın karakterle, yani daha doğrusu doğru bir karakterle karşılaşıyoruz. Bir kadın erkeği yok yani. Sadece eksik yazılmış kitaplar olduğunu düşünüyorum. Daha evvelkilerin farklı olanları. Bizi burada en çok şaşırtan da o. Böyle bir güçlü kadın karakter gördüğünüz zaman sen kadar ölümcül kadın falan diyorsunuz. Var ya, kadın sadece. Kendi gibi olan bir varlıktan bahsediyoruz falan o esnada. İşte neyse, burada öyle bir tarafı da var. Dediğim gibi bunu çok iyi vermiş olması da ayrıca keyifli oluyor. Ve yani Cengiz'in ne yaptığını bilmiyorum. Aşka ereceğim falan diyor. Yani benim bir tek şey, kendisi kendi kitabında yani Dehşet Gecesi'nin sonunda bunu yapmıyor. Fakat ruhun sonu tam da dönemin o hikmet hikayeleri gibi Cengiz'i böyle lafıyla bitiyor, yanlış söyleyeyim. Bütün başıma gelenler hale kanaat etmeyip milyonlar peşine düşmenin cezası gibi insan büyük hayallere kapılmamak gerekten de bir şeyle nokta koyuyor. Aradaki o çeşitler. Şimdi biraz kısaca şeyden bahsedeceğim. Ben şimdi okuyanlar bunun gerçek bir romanı olduğunu anlayacaktır. Çünkü içindeki unsurlar çok güçlü. Biz biraz hikayeleri öyle yaparız. Aslında biraz hikayeyi sökeriz. Yani şöyle sökeriz. İçindeki unsurları ortaya çıkarak izlerini takip ederiz ki Dehşet Gecesi'nde bunun çok yönetimi hakkında söylemek
yaparken korkunun en önemli unsurlarından bir tanesidir. Issız yerler, ıssız yerlerde kaybolmak ve kötü hava şartlarında kaybolmak. Yani öyle kötü şartlar değil yani. İçinde Aykut'ta eşkıyalar var, canavarlar var. Tabii bu tam bir kabus. Fakat kabus bitmiyor. Bir kere sürekli ölümle durumunda hal var. Ama bu hayal gerçek bağlı değil. O yüzden alabildiğiniz herhangi bir önlem de yok. Yani biraz savunmasız böyle bir ortamda. Kirletilmiş şeyler var. Mesela insan topluluklarının üzerine çok güzel dokunan yerleri var. Bilmediğiniz bir şey içmek veya yemek bunun içinde sizin hiç istemeyeceğiniz bir şey olması. Bunun sizi delirtebilecek veya dönüştürebilecek olması ki burada da beden dönüşümünden korkmanız geliyor. Mesela o verdiği örnek benim çok hoşuma gitti. Daha sonra 80'li yıllarda, 80'de Lost Boys bayağı bildiğiniz burada yazılmış sahneyi birebir kullanmıştır. Böyle içecek bir şeyler vermeleri birebir derken biraz daha basitleştirmiştir ama içecek şeyi önce şarap gibi gördüğü şey aslında işte kana dönüşür. Öyle görülür. İşte yiyeceği şey birden böyle kurtçuklara dönüşür. Yani bayağı Lost Boys vampir filminin içinde olan şey burada 1950'lerde yazmış genelde. Çok benzer örnekleri aynen sunulan bir şeyin içinden yeni başta ejderhalar çıkması, şahmeranlardan bahsedilmesi. Her şey var. Her şey var işte. Bu bir Shakespeare'den bir tarafı da var. Yani hikayenin koptuğu ya da dönüştüğü yerden böyle artık başka bir şeye evrildiği yerden bir hayaletin gelip bütün hadiseyi anlatması olayı var. Nasıl yapıyor? Hamlet var bir şekilde bayağı. Hayaleti bir portreyle yapıyor. Yani muhteşem bir Tabii o da çok yaygın korku anlatılarında. Peş peşe gelen böyle bir sürü detayı var. Aslında spoiler etsek mi? Benim sonuçta Evet. şey gibi Oscar Wilde'da orada şeyini hissediyoruz yani bir tablo var, tabloda benzeri var gibi şeyler, unsurlar kullanıyor. Yani mesela bir sürü ikiz benzetmeleri falan da kullanılıyor. Bunlar da çok önemlidir o tekilsiz ortamı yaratır. Nasıl yani o da bana benziyor işte o nişanlıma benziyor. Ondan sonra da başka bir şey. Reenkarnasyonu kullanılıyor. Yani böyle cesetli tabutlar kullanılıyor bilmem yani öyle gelebilecek her şey var. Ölümüyle karşılaşmak